Chiara Ferragni dici chì u lifting hè bè. Ah, s'ella dice Chiara Ferragni. Costa pocu. Ti facciu una faccia liscia liscia, cum'è quella d'una criatura. Perchè, ti voli fà u lifting, tù? Avà, micca eiu. Pinsavu à tè. Ma vai, o culò! Vai à fatti fà u lifting di e cule, vai! È eiu mi trovu bella cum'ella m'hà fatta mamma. È babbu! Iè, o surella, simu belle cum'è ci anu fattu mamma è babbu. Ma ci n'hè una più bella chè l'altra. Ah, ça c'est sûr. Ma sai chì ste dunnacce ùn sò micca cum'è noi? Oh, ne parlemu mancu. Sò seche cù u so fisicu, eh. Sempre à diciucià. Senterai tù: oh, aghju tagliatu i capelli, ùn ti sì mancu avvistu, eh? È m'aghju persu 3 chilò, eh? È patati, è patata, ma andate, lasciatemi corre. Oh, hè vera, noi ùn femu cacà à nimu, nò, cù u nostru fisicu. È perchè, senterai, un musu longu cusì, s'è tù li fai una rimarca. Invece chì noi, ùn ci femu mancu casu à u nostru fisicu. Sò ingrassatu, mi ne futtu. Ancu assai. Sò inguizzitu, mi ne trafuttu. Ndè. I mo capelli, mi ne impippu pocu di i mo capelli. Nò, ma i to capelli ùn poi dì, ùn n'hai più. Cosa? Ùn hai più capelli. Eiu ùn aghju più capelli? Nò. Sì tù chì i perdi. Oh, hai sempre un cappuccinu, ma vole dì chì... Oh, ma vai, aghju pigliatu, vai. Ùn parla micca di capelli, ma invece, va bè, fà vede i to capelli, ùn tocca micca à dì, fà vede i to capelli. Viaghja. Mì, carta! Merda, sò troppu ghjucata, sò troppu ghjucata quì, ùn ci ghjocu micca, vai, sò ghjuche, sò vechje, ùn si pò micca ghjucà cun què, cumu aghju da ghjucà? A fai apposta, a fai apposta, perchè cun mè s'è ci sò e carte chì ci vole, ùn poi micca vince. Ma dai, va, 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 dai, ghjoca cun mè, dai, ghjoca questa muccicosa. Tagliati quì! Ma quì ci vole più. Ci scuse. Celle-là ou la mets ? Je sais pas. Celle-là, je t'ai déjà montré. Oh, comme tu es belle. Oh là, tu étais déjà une petite bergère en herbe, hein. Mon Dieu, comme tu es sale. Et Orlando, mort de rire, bien sûr. Mais tu vois, en général, beaucoup de gens disent que tu ressembles à ton père. Bien, moi, j'y vois quand même beaucoup de ta mère aussi, hein. Bon, tu as des deux en même temps, hein, tu vois, mais quand on te regarde, on les voit. C'est normal, ils se ressemblent. Vous êtes cousins germains. Quoi ? Non, pas cousins germains. Mais non, aïe, oh, mon Dieu, tu aurais vu ta face. Ah ouais, bon. Non, je crois au troisième degré. Un truc comme ça. Screanzata, vechju cuccherone, cacacciulona, manicu di caffittera, musu di ragnolu, manicu di spazzola. Lavati a bocca s'è tù parli cun mè. Spina lavatoghju, faccia di polpu. Sai chì ghjochi bè ancu tù, eh? Sò un'artista, cum'è mamma. Oh, mamma! Babbu sì, mamma hè una ciavata. Cumu hai dettu? Aghju dettu chì hè una ciavata! Vai, camina! Brutta, faccia sfacciata! Oh, cumu mi parli? Faccia di polpu! È tocca à tè à sbarazzà è à lavà i piatti, eh? U blog di Luisa, l'hai vistu? Ancu assai! U like ogni volta ch'ella ci mette qualcosa. È chì ne pensi? Ah, ùn leghju micca, like è basta. Perchè tù like cusì senza mancu leghje? Hè più prestu fattu. Peccatu. Sai chì ci sò l'affari propiu, propiu interessanti in stu blog. Ah bon? Bè, iè, per un dettu, in l'ultimu bigliettu, parla di i rapporti di forza. Si capisce chì à l'insottu parla di a so surella, vedi? Ah bon? È chì dice? È bè, dice chì in un duo ci n'hè sempre unu chì piglia a suprana nant'à l'altru, ch'ellu ci hè un duminante è un duminatu. Ah, iè? Cum'è noi? Iè. Sò cuntentu chì tù sii d'accunsentu cun mè, vedi? Quand'omu s'andelu stà? Iè. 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 Ah, ci vulerà à vede un urologu, nò? Digià. Perchè, era quandu l'ultima volta? 6 mesi fà. Ah, iè. Cù u duttore nant'à a Traversa, nè? Nò, ch'era di u Miò. Ah, iè, ch'era di u Miò, iè. Bon, vidimu. Allora, cumu hè a so casata digià? Colombani. Ah, iè, Colombani. Ùn l'aghju micca. 04 95 22 22 22. 04 95. È dopu? U chjamu eiu. Chjamate voi. Allô? U gabinettu di u duttore Colombani? È ghjè per un appuntamentu. Oui, Saveria Fontana. È ghjè appena urgente. Dis-moi, Bonnie, je peux te poser une question ? Oui, bien sûr, qu'est-ce que tu veux savoir ? Simple curiosité intellectuelle. Généralement, les femmes préfèrent les mecs beaux, forts et musclés ou les types plutôt intelligents, instruits et intuitifs ? Bah, écoute, ça dépend, ça dépend du goût de la femme. Oui. Et toi, personnellement, tu préfères les beaux gosses baraqués ou l'intellectuel distingué ? Ni l'un ni l'autre, c'est toi que j'aime. Ah.